Baengh orn ndorm mienh muoz-doic aac, ih hnoi se Janx nyei 5 hlaax saeng-10 orqc, benx maa nyei hnoi. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo, mv gunv mbuo yiem ziex norm guoqv, ziex bung ziex louc nyei, mv duqv juangc dorngx zoux leiz-baaix baaix zaangc Tin-Hungh, mv baac bun mbuo haih duqv gapv zunv yiem naaiv online Zoom naaiv, bun mbuo haih jiu tong caux doic yaac duqv baaix zaangc Tin-Hungh, ceng mbuo nyei Tin-Hungh oc, bun mbuo duqv yietc zungv juangc jienv zoux leiz-baaix hnangv nor. Doix mv jiex hnamv daaih aengx maaih lauh deix nyei, mbuo cingx daaih aengx haih duqv gapv zunv zoux leiz-baaix yiem wuov leiz-baaix dorngh oc. Nor bun mbuo yietc zungv yiem naaiv mingh aengx jangx jienv, juangc jienv gapv hnyouv gapv za'eix oix fu-sux mbuo Tin-Hungh yiem naaiv online, yiem Zoom naaiv, yiem YouTube, bun mbuo dieh norm leiz-baaix aengx gapv zunv yiem naaiv zoux leiz-baaix. Jangx jienv ndorm-ndorm muonz-muonz nduov mbuo maaih daux gaux weic norm baengc oc. Mbuo lungh muonz zanc, hietc norm lungh muonz zanc yiem gorqv-mienh, yiem gorqv-mienh nyei biauv daux gaux weic bun norm baengc haih jiex duqv mbuo nyei ziangh maengc mv dungx buangh zuqc, bun yietc zungv mienh muoz-doic yiem mbuo nyei jiu-baang fai yiem ziex norm guoqv mv dungx buangh zuqc naaiv baengc bun haih biaux ndutv mbuo mingh oc. Jiex daaih gorngv taux mv gunv mbuo mv duqv zoux leiz-baaix yiem mbuo nyei biauv, yiem mbuo leiz-baaix dorngh, mv baac mbuo gorqv-mienh, yiem gorqv-mienh nyei biauv zoux leiz-baaix, mv baac mbuo oix mborqv jienv mingh siou fongc horc nyei jauv oc. Fongc horc mbuo ei mbuo nyei jiu-baang nyei wuov bieiv zeiv nyei leiz wuov, mbuo daaih oix siou nyaanh fongc horc daaih siou jienv, an jienv lorz dorngx siou longx liuz, dieh hnoi duqv mbuo aengx gapv zunv zoux leiz-baaix yiem leiz-baaix dorngh wuov, mbuo fungx mingh bieqc leiz-baaix dorngh oc. Jangx jienv hnangv nor mbuo yiem naaiv mingh norm-norm leiz-baaix mbuo aengx ei jienv naaic fongc horc mingh. Gorngv taux ndo wuov nyei, mba'hnoi mbuo gorngv taux m'jangc dorn nyei wuic, ziex haih maaih m'jangc dorn nyei wuic nyei bei taux naaiv 6 hlaax, nziex hungh jaa bun fong daaih haih mingh wuov porqv nziaauc, bun mbuo mingh hoqc taux hnangv nor zoux m'jangc dorn, zoux bieiv yiem mbuo nyei biauv zong oc. Saan Wangc ninh oix hiuv duqv mangc gaax, se gorngv mbuo haih maaih duqv nor, maaih mbu'ziex dauh mienh eix duqv mingh, tov meih mbuo heuc mingh lorz ninh oc. Hnamv daaih meih mbuo maaih ninh nyei phone nyei nor, gorngv haaix dauh eix duqv mingh, m'jangc dorn haaix dauh eix duqv mingh naaic, m'jangc dorn wuic naaic, tov meih mbuox ninh liuz hnangv nor, se gorngv janx za'gengh koi nor, ninh hiuv duqv gorngv qiemx zuqc longc dorngx ndongc haaix camv maiv nyungc. Jiex mingh doix mv jiex wuov fin-saeng die nyei 100 hnyangx nyei houc cuotv seix hnoi, ninh nyei sinh nhật wuov, 100 hnyangx sinh nhật benx zinh ndaangc mbenc daaih gorngv yiem 8 hlaax. Nor wuov weic norm baengc nyei jauv nor, hungh jaa mv bun mbuo jiex mingh jiex daaih, yaac aqc duqv bun gox deix baan wuov oix tengx jienv ninh mbuo nqaeqv baengc lorz haaix nor, tov mbuox bun fienx cuotv gorngv norm wuic naaic mbuo mv maaih aqv oc. Ninh mbuo cancel mi'aqv, ninh mv maaih norm sinh nhật wuic aqv nor. Jiex mingh aengx taux bun tong, mbuox tong taux mienh muoz-doic ndau wuov mbuo nyei hmuangv doic wuic, ih hnyangx 2020 nyei hmuangv doic wuic wuov yaac mv maaih aqv, weic zuqc hungh jaa mv bun mbuo hnangv nor gapv zunv ziex baeqv nyei mienh yiem, juangc jienv yiem norm dorngx zoux leiz-baaix fai yiem naaiv nziaauc lorz haaix nor, mv haih duqv hnangv nor liuz nor, mbuo mv maaih naaic hmuangv doic nyei wuic oc ih hnyangx. Jiex daaih oix gorngv mbuox taux ndau wuov nyei mbuo gorngv Meiv Guoqv waac nyei Ging-Sou horqc wuov oc, mbuo mv duqv mingh zoux leiz-baaix dorngh daaih mbuo dingh mv maaih naaic, mv baac haih oix yiem naaiv mingh jiez gorn Ging-Sou horqc dongh gorngv Meiv Guoqv waac nyei wuov deix wuov, norm-norm leiz-baaix hnoi yiem nduoh norm lungh ndorm zanc oc. Naaiv yiem naaiv online, yiem Zoom, meih mbuo mangc yie an jienv naaiv norm leiz-baaix horqc nyei link naaiv bun meih mbuo bieqc yangh naaic mingh. Se gorngv meih mbuo maaih haaix dauh mv duqv buatc naaiv, mv duqv yienx naaiv cuotv, oix hiuv duqv tov mingh naaic meih mbuo nyei bieiv, ninh mbuo haih fungx mingh bun meih mbuo nyei, fai meih mbuo heuc daaih lorz yie, yie haih fungx mingh bun meih mbuo nyei oc. Lungh ndorm zanc meih mbuo zatv naaic nor bieqc mingh duqv caux jienv juangc jienv hoqc Ging-Sou oc, yiem mbuo leiz-baaix horqc. Hnangv nor mbuo hiuv duqv gorngv ih hnoi se maa nyei hnoi, mbuo oix longc norm ziangh hoc nziex nzingx nyei bun mbuo haih duqv juangc jienv baaix zaangc mbuo nyei Tin-Hungh. Nor ndaangc mbuo jiez gorn bun ninh mbuo dorh nzung mienh dorh mbuo baaix zaangc Tin-Hungh nor mbuo daux gaux. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv, bun yie mbuo maaih orn-lorqc, maaih wangc siangx, maaih qiex tauv. Mv gunv yie mbuo yiem go yiem fatv, weic Ziouv Tin-Hungh yie mbuo haih duqv juangc norm sin. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh haic meih. Yie mbuo laengz zingh haic meih ceix zuotc m'sieqv dorn bun yie mbuo maaih maa, bun yie mbuo weic maa yie mbuo cingx daaih maaih ziangh maengc. Yie mbuo duqv yungz cuotv daaih yie mbuo maaih siangx ziangh maengc, yaac yiem Ziouv mbu'ndongx yie mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv Tin-Hungh aac, ih hnoi yie mbuo fungx yie mbuo nyei ziangh hoc bun Ziouv, bun yie mbuo guv jienv fu-sux Ziouv, buoqc zaangc Ziouv, bun yie mbuo nyei sing-qiex baaux nzung daaih ceng Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, bun yie mbuo haih maaih nzieqc nzingc nyei hnyouv muangx Ziouv nyei doz njaaux yie mbuo, yaac bun yie mbuo haih hnamv yie mbuo nyei maa, haih bun yie mbuo haih dengv yie mbuo nyei maa. Ziouv Tin-Hungh aac, ih ndorm yie mbuo fungx norm ziangh hoc bun Ziouv. Yie mbuo laengz zingh haic, tov koi norm ziangh hoc, tov Ziouv caux yie mbuo dongh yiem, mv gunv yiem go yiem fatv, yiem ziex norm guoqv, yiem naaiv lungh ndiev, Ziouv nyei Singx Lingh caux yie mbuo dongh yiem, bun yie mbuo juangc jienv longc norm ziangh hoc taaih Ziouv, ceng Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc oc. Yie mbuo laengz zingh haic, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv naaiv mbuo dorh norm ziangh hoc muangx mbuo dorh nzung mienh dorh mbuo baaix zaangc Tin-Hungh oc. Baengh orn ndorm mbuo ih hnoi duqv nzuonx taux naaiv, yiem naaiv Sunday oc, yiem leiz-baaix hnoi duqv juangc jienv fu-sux mbuo Ziouv Tin-Hungh. Yiem mbuo jiu-baang fai yiem ziex norm saengv, ziex norm guoqv, lungh ndiev ziex norm deic-bung oc, se duqv juangc jienv baaix mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, zaangc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi se yaac benx lengc jeiv hnoi bun taux maa nyei hnoi, bun taux sieqv dorn. Tin-Hungh zeix mbuo daaih haaix nor benx maa nyei naaiv baamh gen, mbuo nyei ziangh maengc mbuo haaix nor dorh mbuo fu'jueiv, mbuo haaix nor zuqc buangh aqc nyei qangx. Mv baac mbuo weic Tin-Hungh nyei hnamv, weic Tin-Hungh qaqv haih dorh jienv mbuo yangh jienv mingh, lamz jienv mingh, yietc kang jiex yietc kang. Liuz yaac laaix deix baengc mbuo mv haih duqv buangh doic, hmien doix hmien. Mv baac mbuo buangh doic se yiem naaiv waac yiem nzung oc. Nor ziangh hoc mbuo tov nduov dauh dauh mbenc nyei hnyouv caux jienv baaux, juangc jienv baaux jiez gorn diuh nzung se yiem folder 33, Ziouv Yesu nyei zien hnamv oc. hnangv njaih jaang nqaatv qaqv lorz wuom hopv orqc. Mbuo nyei maengc, mbuo nyei hnyouv, mbuo za'gengh zuqc nitv fatv Ziouv Tin-Hungh lengc jeiv maa orqc. Mbuo mv maaih qaqv dorh mbuo fu'jueiv, mbuo zuqc nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, bangc Ziouv nyei qaqv dorh mbuo. Jiex mingh da'faam diuh nzung, maa nyei hnamv za'gengh jaaix orqc. Za'gengh jaaix diuh nzung naaiv nyungc-nyungc gorngv daaih za'gengh zien hnangv maa nyei maengc. Caux jienv baaux oc. Jiex 82. Kaalai diuh nzung naaiv special song oc, สำหรับ bun maa oc, nduov wuov aa maa nyei hnamv gengh hlo haic nor, muangx oc. Aa maa nyei hnamv Ih zanc norm ziangh hoc mbuo zingh nzingh nyei hnyouv muangx wuov fin-saeng dorh mbuo muangx doqc yiem naaiv mingh wuov douc oc. Baengh orn ndorm mienh muoz yietc zungv. Da'yietv mbuo jiu-baang mienh muoz, aengx caux ziex dauh yiem naaiv, yiem go yiem fatv, yietc zungv duqv buangh yiem naaiv online oc. Weic zuqc baengc daaih mbuo mv duqv buangh yiem jiu-baang. Mv baac a'hneiv haic Tin-Hungh bun za'eix mbuo, bun mbuo maaih ziex nyungc jaa-sic bun mbuo. Mv gunv gorngv mbuo mv duqv buangh doic, mv baac mbuo mv ndoqc. Mbuo corc se haih jiu tong yiem maaih ziex nyungc technology ih zanc ih jaax cuotv daaih naaiv bun mbuo mbienc nyei. Liuz lengc jeiv nyei ih hnoi mbuo oix laengz zingh taux, aengx a'hneiv taux baengh orn maa nyei hnoi, bun mbuo dauh dauh mbuo zieqv duqv gorngv mbuo dauh dauh maaih maa nyei. Se gorngv mbuo mv maaih maa nor, mbuo mv maaih maengc yiem naaiv baamh gen. Liuz bun mbuo mv duqv la'kuqv taux mbuo nyei maa nyei en-zingh. Liuz bun mbuo jangx taux zorqv deix ziangh hoc cuotv mingh laengz zingh bun ninh mbuo. Yaac bangc naaiv bun mbuo jiu-baang doic zorqv deix ziangh hoc cuotv daaih mingh ndo wuov korv fai mingh lorz taux mbuo nyei jiu-baang doic gox deix wuov baan maaih ziex dauh ninh mbuo mv haih longc ih jaax nyei jaa-sic la'haaix wuov, ninh mbuo ndoqc fai ninh mbuo mv duqv buangh doic. Tov mbuo dauh dauh mv duqv la'kuqv taux dongh mienh gox mienh wuov deix, yaac aengx zorqv deix ziangh hoc lengc jeiv nyei mingh tengx ninh mbuo oc. Hnangv yie gorngv nor, ndo wuov benx maa nyei hnoi mbuo aengx ndo wuov mangc taux Ging-Sou, yietc dauh zoux maa longx haic nyei nyungc zeiv bun mbuo buatc. Mbuo duqv ih hnoi duqv mangc muonc taux Yesu nyei maa, Maa^li^yaa orqc. Mbuo mangc ninh nyei maengc, mbuo mangc ninh hnangv nor ziepc zuoqv, ziepc zuoqv nyei muangx Tin-Hungh paaiv ninh nyei gong bun ninh zoux. Ninh ziangh daaih ninh nyei maengc ziepc zuoqv nyei ziangh maengc. Ndo wuov bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo fih hnangv nyei orqc. Haaix zanc hnangv gorngv naaiv Tin-Hungh ginv Maa^li^yaa daaih zoux ninh nyei gong, benx Yesu nyei maa. Fih hnangv nyei Tin-Hungh yaac ginv mbuo dauh dauh mienh zoux ninh nyei gong orqc. Liuz mbuo maaih waac-naaic, mbuo maaih waac-naaic ziex nzunc naaic Tin-Hungh daaih heuc mbuo fai zoux ninh nyei gong naaic mbuo mv bieqc hnyouv taux. Ih hnoi naaiv ndo wuov mbuo zaah mangc Maa^li^yaa nyei maengc, liuz ninh hnangv haaix nor ndo wuov dau Tin-Hungh, maaih ziex nyungc mbuo haih zuotc duqv yiem naaiv. Liuz da'yietv, mbuo doqc Ging-Sou naaiv mbuo mangc taux buatc ndo wuov Ging-Sou gorngv taux Maa^li^yaa nyei maengc yiem Lugaa wuov orqc. Yiem Lugaa da'yietv zaang, ninh gorngv taux ndo wuov fin-mienh daaih ndo wuov boux bun Maa^li^yaa. Yiem lengc jeiv nyei yiem naaiv Lugaa da'yietv zaang 28, 29 naaiv, fin-mienh ninh hnangv nor gorngv orqc. Ninh gorngv, fin-mienh mingh taux Maa^li^yaa wuov mbuox ninh, Maa^li^yaa aac, baengh orn nyei saah! Ziouv caux meih yiem yaac ceix en bun meih. Maa^li^yaa haiz naaiv deix waac, liemh zeih hnyouv huaang nzengc, hnamv maiv hiuv fin-mienh weic haaix diuc hnangv naaiv nor gorngv mv bei. Liuz gorngv taux naaiv, yaac bun mbuo zieqv duqv gorngv fih hnangv nyei orqc. Ziex nzunc hnangv gorngv Tin-Hungh ndo wuov heuc mbuo zoux ninh nyei gong, heuc fin-mienh daaih buangh mbuo gorngv taux mv deix waac nor, mbuo mv baac haih hnangv nor, haih buangh zuqc hnangv nor, weic zuqc mbuo hnamv mv gaengh tong gorngv mbuo ndo wuov hnangv haaix nor haih zoux Tin-Hungh nyei gong. Gauh camv naaic mbuo mv bieqc hnyouv taux fai hnamv mv tong, hnamv mengh baeqc, weic zuqc ziex nzunc naaic mbuo zieqv duqv gorngv mbuo nyei jaax-zinh fai zieqv duqv gorngv mbuo nyei maengc naaic haih hnangv haaix nor haih tengx Tin-Hungh zoux ninh nyei gong orqc. Tin-Hungh ninh zeix mbuo dauh dauh yiem naaiv baamh gen maaih jaax-zinh, maaih zingh nyeic, maaih fuqv, maaih en orqc, bun mbuo haih zoux ninh nyei gong. Mv baac mbuo mienh baamh mienh gauh camv naaiv, mbuo yiem jienv naaiv baamh gen nyei ziangh hoc mbuo haiz mbuo kouv, mbuo haiz mbuo ga'naanh, mbuo haiz mbuo hngongx fai mv duqv doqc sou, liuz mbuo haiz gorngv mbuo nyei maengc nziex mv maaih jaax-zinh, mv haih zoux mv duqv haaix nyungc. Mv baac Tin-Hungh ninh mv zeiz hnangv nor buatc. Tin-Hungh ninh buatc mbuo jaaix nyei, mbuo maaih jaax-zinh nyei. Ging-Sou yaac gorngv taux yiem Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc, ninh gorngv Tin-Hungh hnamv haic naaiv baamh gen, hnamv haic baamh mienh, ninh zungv fungx ninh nyei ndoqc Dorn njiec daic weic mbuo. Mbuo se gengh bieqc hnyouv taux naaic nor, mbuo zieqv duqv gorngv mbuo nyei maengc naaiv maaih jaax-zinh nyei, mbuo yaac haih fu-sux Tin-Hungh, haih zoux Tin-Hungh nyei gong. Da'nyeic, mbuo yaac hnangv Maa^li^yaa nor, hnamv mv tong, hnamv mv mengh baeqc, weic zuqc ziex nzunc mbuo mv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei qaqv ndongc haaix nyei henv, Tin-Hungh nyei cong-mengh ndongc haaix nyei hlo. Mbuo mv bieqc hnyouv taux maaih ziex nzunc mbuo zoux mv duqv, mv baac mbuo haih bangc Tin-Hungh, mbuo haih zoux duqv cuotv nyei. Liuz nor, mbuo zieqv duqv naaic nor, mbuo mv zuqc gamh nziex. Liuz Tin-Hungh ninh daaih heuc mbuo, mbuo zuqc ei jienv ninh zoux. Bun mbuo jangx taux mbuo ganh nyei maengc ni, oc, mbuo nyei maengc naaic mbuo hnangv haaix nor hnamv. Hnangv jangx gorngv nor, bun mbuo mv duqv la'kuqv taux Tin-Hungh nyei za'eix bun mbuo, Tin-Hungh zeix mbuo daaih naaiv, mbuo maaih jaax-zinh nyei. Liuz nor, bun mbuo mv duqv la'kuqv. Liuz bun mbuo zieqv duqv ziex nzunc naaic mbuo mauv yiem naaiv baamh gen naaiv, mbuo kungx mauv taux mbuo ganh nyei nza'hmien buonc gauh camv naaic. Mbuo mauv taux janx waac gorngv dream oc, mbuo oix mauv nyei, mbuo oix zoux cuotv nyei yiem naaiv baamh gen. Liuz mbuo zuqc zieqv duqv gorngv ziex nzunc mbuo mauv nyei yiem naaiv baamh gen naaiv mv doix Tin-Hungh mauv nyei. Tin-Hungh mbenc ziangx bun mbuo nyei ganh ca'lengc gauh longx, mv baac mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo buatc baamh gen nyei zinh zoih, mbuo buatc baamh gen nyei mengh dauh mengh hoc, buatc baamh gen nyei njien-youh orn-lorqc. Mbuo baamh mienh yiem naaiv baamh gen mbuo buatc taux mv deix nor, mbuo mauv taux mv deix, mbuo la'kuqv, mbuo hnamv zaaic fai buatc mv taux dongh Tin-Hungh mbenc daaih gauh longx wuov deix wuov. Gauh camv deix naaic mbuo zuqc longc sienx fim, longc sienx fim nyei m'zing se haih mangc duqv buatc Tin-Hungh nyei za'eix bun mbuo. Mv deix naaiv zungv gauh longx, mv baac ziex nzunc mbuo bungx ndortv taux naaic weic zuqc mbuo mangc mv buatc. Mbuo yaac mv longc Tin-Hungh nyei sienx fim mangc liuz nor, bun mbuo oix zuqc zieqv duqv gorngv, mv gunv mbuo hnamv daaih mbuo nyei maengc, mbuo mbenc ziangx mbuo nyei za'eix ndongc haaix longx, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei za'eix naaic mv haih ndongc Tin-Hungh nyei longx. Tin-Hungh nyei aengx gauh longx bun mbuo. Hnangv nor, mbuo zuqc lorz, mbuo zuqc buatc, mbuo zuqc zieqv duqv, liuz haih lorz duqv buatc Tin-Hungh za'eix bun mbuo nyei maengc, liuz mbuo se daaih haih zoux. Bun mbuo jangx taux, se gorngv Tin-Hungh daaih taux heuc mbuo, ninh ndo wuov fungx wuov tin-cai daaih taux heuc mbuo zoux ninh nyei gong, se gengh domh gong hlo haic. Ninh zieqv duqv gorngv hnangv nor naaiv mbuo gamh nziex nyei. Mbuo baamh mienh naaiv mbuo gamh nziex weic zuqc da'yietv mbuo gamh nziex mbuo zoux mv cuotv fai zoux mv duqv. Oc, janx waac gorngv failure wuov oc, nza'heix haih bungx ndortv, nza'heix zoux mv mingh nor mbuo maiv doix zoux. Liuz Tin-Hungh ninh hiuv duqv mbuo gamh nziex. Hnangv nor ninh se daaih Ging-Sou waac naaiv orn mbuo nyei hnyouv ziex kang. Ninh gorngv mbuox mbuo maiv dungx gamh nziex. Tin-Hungh orn mbuo nyei hnyouv. Mbuo mangc Ging-Sou nyei waac, Tin-Hungh hnangv nor, Yesu hnangv nor orn mbuo nyei hnyouv. Yiem Yo^han Sou 14 zaang 27 naaiv, ninh hnangv nor gorngv. Ninh gorngv, naaiv Yesu dongh ninh nzuonx tin-dorngh wuov, ninh hnangv nor liouh mv deix waac bun mbuo oc. Ninh gorngv, Yie liouh baengh orn bun meih mbuo. Yie se ganh nyei baengh orn, se yie ganh nyei baengh orn, yie ceix bun meih mbuo. Yie bun nyei maiv hnangv baamh mienh bun nyei. Maiv dungx nzauh faanh, yaac maiv dungx gamh nziex. Oc, dongh gamh nziex mv joux waac naaiv, Yesu ninh liouh bun jienv mbuo nyei. Ninh mbuox mbuo maiv dungx gamh nziex, weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv mbuo baamh mienh naaiv mbuo hnyouv faix, mbuo baamh mienh mbuo nyei cong-mengh mv hlo, mbuo maiv qaqv, mbuo zuqc bangc ninh. Hnangv nor ninh mbuox mbuo mv duqv gamh nziex. Liuz, mbuo mangc Ging-Sou ziex dauh loz-Ging-Sou fai yiem siang-Ging-Sou douc waac nyei mienh, zoux Tin-Hungh nyei bou nyei mienh maaih ziex dauh. Oc, Tin-Hungh daaih heuc ninh mbuo zoux gong, za'gengh domh gong. Beiv hnangv taux Aaron wuov oc, Mose nyei gorx wuov. Tin-Hungh daaih taux heuc ninh dorh I^yipv, dorh wuov I^saa^laa^en Mienh mingh. Ninh da'yietv ninh daaih gorngv, Tin-Hungh daaih mbuox Aaron gorngv, maiv dungx gamh nziex, weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv Aaron mbuo gamh nziex, ninh hiuv duqv gorngv mbuo baamh mienh gamh nziex. Naaiv yietc norm nyungc zeiv bun mbuo buatc taux Ging-Sou jaa mv joux waac bun camv dauh nyei. Aeqv, ninh yaac jaa mv deix waac bun mbuo mienh ndorm-ndorm muonz-muonz, bun mbuo mv duqv la'kuqv. Da'nyeic nyungc bun mbuo buatc taux Maa^li^yaa nyei maengc naaiv, dongh Tin-Hungh daaih mbuox ninh gorngv ninh oix zuqc wuov benx Yesu nyei maa naaiv, ninh maaih waac-naaic oc. Hnangv gorngv mbuo nor, Tin-Hungh heuc mbuo zoux yietc norm domh gong hlo haic, mbuo zungv sienx gorngv mbuo zoux mv cuotv nor, da'yietv mbuo mv bieqc hnyouv taux, da'nyeic mbuo maaih waac naaic camv nyei oc. Ndau wuov naaic duqv bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo maaih waac naaic naaic longx nyei. Mbuo dauh dauh mbuo mangc Ging-Sou, Yesu nyei sai-gorx, Tin-Hungh nyei bou, yiem Loz-Ging Sou ziex dauh, haaix zanc Tin-Hungh daaih heuc ninh mbuo zoux haaix nyungc gong, peix fuc haic nyei gong, ninh mbuo maaih waac naaic camv nyei. Mbuo yaac buatc taux Apc^laa^ham oc, mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, Tin-Hungh daaih heuc ninh zoux lengc jeiv haic nyei gong, qiemx zuqc sienx fim, qiemx zuqc qaqv, maaih waac naaic, ninh yaac maaih waac naaic. Mose yaac maaih waac naaic. Mbuo buatc Baulo yaac maaih waac naaic. Nor bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo ganh nyei buonc, haaix zanc mbuo haiz Singx Lingh, haaix zanc mbuo haiz Tin-Hungh daaih heuc mbuo zoux ninh nyei gong, mbuo mv bieqc hnyouv taux, mbuo maaih waac naaic naaic longx nyei, mbuo gunv naaic, mbuo gunv daux gaux fungx bun Ziouv Tin-Hungh naaic ninh. Mv baac bun mbuo longc jienv oc, bun mbuo longc jienv mangc gaax, ndau wuov mbuo naaic, naaic liuz naaic mbuo zuqc muangx Tin-Hungh oc. Waac naaic naaic longx nyei, mv baac mbuo fungx bun Tin-Hungh naaic liuz, naaic liuz naaic mbuo zuqc longc ziangh hoc muangx ninh. Maaih ziex nzunc mbuo baamh mienh naaiv mbuo maaih waac naaic nyei naaic liuz, mv baac mbuo mv za'gengh longx-longx muangx oc. Mv za'gengh longx-longx muangx yaac mv za'gengh longx-longx zipv. Hnangv gorngv mbuo ganh nyei hmuangv doic naaiv ziex dauh naaiv ziex nzunc, maaih deix naaic mbuo la'guaih naaic waac, zien-zien naaic mv zeiz waac naaic, mv baac mbuo daaih gorngv naaic oc. Hnangv gorngv mbuo qiex jiez fai mbuo caux mbuo nyei hmuangv doic, auv-jueiv fai fu'jueiv fai, ninh zoux haaix nyungc mv horpc mbuo nyei hnyouv fai ninh zoux haaix nyungc dorngc, mbuo naaic mbuo la'guaih naaic waac naaic ninh gaax, meih naaic la'guaih mv nzang mingh zoux naaic zoux haaix nyungc nor. Naaic benx waac naaic, mv baac zien-zien naaic mv zeiz mbuo, mbuo mv oix muangx nyei aqv. Mbuo mv oix ninh mbuo dau mbuo, naaic mbuo daaih gorngv hnangv. Liuz nor bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo caux Tin-Hungh jiu tong, mbuo maaih waac naaic bun ninh, mbuo naaic liuz mbuo gengh ziepc zuoqv nyei naaic liuz nor mbuo yaac gengh oix zuqc sekv wuov nzieqc nzingx nyei muangx, zorqv ziangh hoc daaih muangx zipv mangc gaax ninh hnangv haaix nor dau mbuo. Liuz bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo se daaih haih zipv duqv ndau wuov waac-dau longx nyei yiem mbuo nyei maengc, liuz mbuo se daaih haih dorh daaih longc oc. Mbuo mangc gaax Maa^li^yaa ninh hnangv haaix nor caux Tin-Hungh jiu tong, dongh ninh maaih waac naaic nyei ziangh hoc. Yiem Lugaa 1 zaang 34 wuov yiemc wuov ninh aengx gorngv taux gorngv, Maa^li^yaa naaic gaax fin-mienh, ninh mv bieqc hnyouv, ninh mv bieqc hnyouv liuz ninh hnangv nor naaic fin-mienh, Yie liemh maiv caux haaix dauh m'jangc dorn bueix jiex, hnangv haaix nor haih maaih sin? Naaiv se benx yietc nyungc wuov practical hnangv jaax gorngv nor, oix zuqc bieqc hnyouv taux nyei. Liuz mbuo baamh mienh naaiv, Maa^li^yaa ninh hiuv duqv gorngv ninh mv caux haaix dauh bueix jiex naaic, mv haih benx cuotv, mv haih maaih sin oc. Ninh hnangv nor naaic fin-mienh. Liuz bun mbuo yaac maaih waac naaic longx nyei hnangv nor bun Tin-Hungh. Maaih ziex nyungc mbuo mv bieqc hnyouv taux nor, mbuo naaic ninh, ninh haih dau mbuo. Mbuo nyei maaih ziex nzunc oc, Tin-Hungh heuc mbuo lengc jeiv zoux nyei naaic m'nziex mv haih ndongc hnangv Maa^li^yaa naaiv nor, ndau wuov gong, ndau wuov ndongc naaiv aqc fai mv mbuo dauh dauh naaic Tin-Hungh mv haih ginv mbuo zoux Yesu nyei maa, kungx Maa^li^yaa duqv hnangv. Mv baac Tin-Hungh haih longc mbuo zoux ziex nyungc liuz, bun mbuo ndau wuov fih hnangv nyei longc norm nyungc zeiv. Haaix zanc mbuo mv bieqc hnyouv mbuo naaic taux Tin-Hungh, Tin-Hungh ninh haih dau mbuo. Yaac maaih ziex nzunc mbuo duqv zipv daaih, duqv zipv waac-dau daaih liuz nor, mbuo maaih tuix zeic, janx waac gorngv excuses. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh boux liuz bun mbuo, mbuo bieqc hnyouv mi'aqv. Liuz mv baac mbuo corc se tuix zeic. Mbuo gorngv, Ziouv aac, yie mv haih zoux norm gong, yie zoux mv duqv oc. Weic zuqc ndau wuov yie mv maaih cong-mengh, heuc ganh dauh zoux, ganh dauh gauh guai, ninh mbuo gauh maaih banh zeic. Gauh camv mbuo baamh mienh aah, mbuo maaih norm tuix zeic. Ndau wuov Ging-Sou yaac maaih nyungc zeiv longx nyei, maaih ziex dauh yaac maaih norm tuix zeic. Maa^li^yaa ganh ninh yaac hnangv nor. Liuz mbuo mangc wuov Ging-Sou, Mose ninh yaac hnangv nor. Wuov zanc Tin-Hungh heuc ninh mingh dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung. Ninh ndau wuov gorngv ninh mv haih dorh, ninh zungv biaux mingh deic-bung-huaang bingx yiem wuov ziex hnyangx nyei. Ndau wuov Jeremiah oc, mbuo yaac buatc Tin-Hungh heuc ninh zoux douc waac mienh. Ninh gorngv ninh ndau wuov mv haih zoux mv duqv, ninh mv qualify, ninh lunx haic oc. Mbuo baamh mienh yaac Ging-Sou nyei nyungc zeiv ziex dauh yiem Ging-Sou mbuo yaac buatc maaih norm tuix zeic. Liuz Hnangv nor nor bun mbuo zieqv duqv gorngv zien nyei maaih deix naaic mbuo mv haih zoux mv cuotv, mv baac mbuo nyei Tin-Hungh haih tengx mbuo zoux duqv cuotv nyei. Waac-dau oix bun mbuo bieqc hnyouv taux naaic. Liuz nor, se gorngv ei mbuo ganh nyei za'eix, ei mbuo ganh nyei banh zeic, ei mbuo ganh nyei cong-mengh nor, mbuo gengh zoux mv cuotv maaih deix naaic gengh aqc nyei bun mbuo. Weic zuqc dongh mv deix gong naaiv mv zeiz pou-tong nyei gong. Dongh mv deix gong naaiv maaih ziex nyungc naaiv aqc nyei. Se gorngv hungh hec nor, mbuo mv zuqc bangc Tin-Hungh, mbuo ganh zoux duqv cuotv nyei. Hungh hec nor, nduov baamh mienh haaix dauh haih zoux nyei. Tin-Hungh ginv taux zoux ninh nyei lengc jeiv nyei gong, za'gengh nduov kuv gong naaiv maaih ziex nzunc za'gengh aqc haic, za'gengh qiemx zuqc ninh. Liuz nor mbuo horpc zuqc gamh nziex nyei, mv baac mbuo haih bangc ninh. Mbuo haih bangc ninh nyei qaqv, haih tengx mbuo, haih zoux duqv cuotv. Liuz nor mbuo zuqc hnangv haaix nor bangc ninh, mbuo zuqc hnangv haaix nor nduov dau. Da'yietv, mbuo zuqc mangc taux mbuo ganh nyei hnyouv, zaah mangc mbuo nyei hnyouv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zieqv duqv gorngv mbuo maaih Singx Lingh caux mbuo yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo oix zuqc daux gaux jiu tong caux Tin-Hungh, liuz mangc gaax Singx Lingh hnangv haaix nor dau bun mbuo, Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Hnangv nor naaiv mbuo zuqc mangc yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, lorz Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv daav za'eix daaih bun mbuo, tengx mbuo, bun qaqv mbuo, bun cong-mengh mbuo, bun ziex nyungc dongh wuov mbuo mv maaih wuov, mbuo qiemx zuqc wuov. Liuz mbuo gan Tin-Hungh nyei mienh, mbuo gan Ziouv Yesu, maaih Singx Lingh caux mbuo yiem. Liuz mv gunv mbuo mingh taux haaix, haaix nyungc ndongc haaix aqc, mbuo haih bangc duqv zuqc. Mbuo haih bangc duqv zuqc Singx Lingh, bun mbuo mv duqv la'kuqv taux naaic. Haaix zanc mbuo buangh zuqc, liuz mbuo zoux gong fu-sux Tin-Hungh buatc aqc haic, mbuo mv duqv la'kuqv taux lorz nduov Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Da'nyeic, mbuo haih mingh lorz mbuo nyei doic, jiu-baang doic, dongh sienx fim longx, jiu-baang doic hiuv Ging-Sou longx wuov, haih dorh mbuo, haih nzie mbuo, haih njaaux mbuo, haih dengv mbuo oc. Janx waac gorngv mentor, yietc dauh mbuo nyei nduov wuov lingh wuonh gorx, lingh wuonh dorc, ninh mbuo duqv seix jiex, ninh mbuo duqv zoux jiex, ninh mbuo duqv fu-sux jiex. Liuz nor ninh mbuo haih dorh mbuo, bun mbuo nduov wuov maaih qaqv. Haaix zanc mbuo qiemx zuqc daux gaux, maaih ninh mbuo daaih dengv mbuo, tengx mbuo. Mbuo qiemx zuqc naaiv nyei. Ging-Sou yaac gorngv jienv oc, maaih ziex nzunc, maaih ziex norm gong naaiv mbuo ganh yietc dauh zoux mv cuotv. Mv baac mbuo gapv jienv doic, maaih ganh dauh dengv jienv mbuo naaiv, mbuo haih zoux duqv cuotv. Hnangv mbuo mangc naaiv Maa^li^yaa nyei gouv naaiv oc, bun ninh, ninh mingh buangh Elizabeth oc. Liuz Elizabeth yaac fih hnangv nyei, nduov wuov maaih sin, maaih jienv nduov wuov Yo^han, jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han wuov oc. Liuz Elizabeth yaac haih orn ninh nyei hnyouv, haih tengx ninh daux gaux. Ninh yiem wuov caux Elizabeth nziaauc, yiem wuov buo hlaax nyieqc. Liuz nor mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo nduov wuov haaix zanc mbuo ganh haiz mau zoux mv mingh, qiemx zuqc qaqv, qiemx zuqc ganh dauh yiem naaiv baamh mienh, yiem naaiv baamh gen dengv mbuo, mbuo lorz mbuo jiu-baang nyei doic, maaih ziex dauh haih tengx mbuo. Liuz da'faam nyungc, bun mbuo mangc taux mbuo Ziouv Tin-Hungh, mangc gu'nguaaic lungh taux Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh paaiv daaih. Liuz ninh hiuv duqv ninh maaih ziangx za'eix longx haic bun mbuo. Liuz mbuo buatc mv gaengh buatc taux. Liuz nor mbuo zieqv duqv maaih ziex nyungc naaic mbuo mangc mv gaengh taux nor, mbuo zuqc bangc mbuo Ziouv Tin-Hungh yiem gu'nguaaic tin-dorngh dorh mbuo. Liuz yaac bun mbuo zieqv duqv gorngv nyungc-nyungc yiem Tin-Hungh mbuo zoux duqv cuotv. Mv maaih haaix nyungc zoux mv cuotv. Janx waac gorngv, Nothing is impossible with God. Mv maaih haaix nyungc, hnangv mbuo bangc Tin-Hungh naaiv mbuo zoux mv cuotv. Liuz nor bun mbuo mv duqv la'kuqv taux naaiv. Naaiv se mv zeiz hnangv janx waac gorngv nor, kungx gorngv longx hnangv fai positive thinking hnangv. Naaiv se gengh zien nyei, Ging-Sou nyei ngaengc waac oc, laengz bun mbuo. Liuz nor bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo bangc Tin-Hungh mbuo zoux duqv cuotv. Liuz yaac bun mbuo, da'yietv mbuo mv bieqc hnyouv. Wuov da'nyeic bun mbuo maaih waac-naaic. Maaih waac-naaic liuz Tin-Hungh dau liuz mbuo. Liuz da'faam, dau liuz mv nzunc mbuo zuqc dingc hnyouv zoux. Mbuo baamh mienh yaac gauh camv naaic maaih ziex nzunc Tin-Hungh heuc mbuo zoux haaix nyungc gong, mbuo maaih waac-naaic camv gau liuz, mbuo duqv waac-dau daaih, liuz mbuo setv mueiz mbuo za'gengh mv zoux. Mv gunv mbuo naaic waac ndongc haaix longx, Tin-Hungh dau mbuo ndongc haaix longx, mbuo bieqc hnyouv taux liuz nor, mbuo mv daaih mingh zoux nor, setv mueiz naaic mbuo zoux mv cuotv. Liuz nor mbuo zuqc bieqc hnyouv, bieqc hnyouv daaih naaic mbuo oix zuqc dingc hnyouv zoux. mbuo dingc hnyouv zoux liuz mbuo sai zoux duqv cuotv. Mbuo mangc gaax, Maa^li^yaa ninh hnangv haaix nor dingc hnyouv. Da'yietv, ninh maaih naaiv deix waac naaic, ninh mv bieqc hnyouv, mv baac liuz wuov lingh tin-cai box bun ninh nduov bieqc hnyouv liuz, ninh hnangv haaix nor dau. Yiem Lugaa 1 zaang 38 naaiv ninh hnangv nor dau. Ninh gorngv, Maa^li^yaa dau, Yie zoux Ziouv nyei bou, m'daaih oix zuqc hnangv meih gorngv nor aqv. Gorngv liuz naaiv deix waac, fin-mienh mingh mi'aqv. Maa^li^yaa mingh E^li^saa^mbetc wuov nziaauc. Longc jienv jiex bun mbuo zieqv duqv gorngv, Maa^li^yaa hnangv nor gorngv, Yie zoux Ziouv nyei bou, m'daaih oix zuqc hnangv meih gorngv nor. Mbuo yaac oix zuqc zuotc naaiv longx haic. Mv gunv gorngv mbuo mv bieqc hnyouv nzengc, mv gunv gorngv mbuo mv hiuv duqv wuov ndaangc mbuo zipv mv norm gong daaih mingh fu-sux Tin-Hungh, oix zuqc buangh zuqc haaix nyungc nda'haaix kouv, nda'haaix doh naanc, mbuo oix zuqc laengz. Mbuo bieqc hnyouv mingh, mbuo hiuv duqv gorngv naaiv yiem Tin-Hungh daaih, liuz Tin-Hungh lengc jeiv nyei ginv meih, ginv yie, fu-sux ninh, zoux ninh nyei lengc jeiv nyei gong. Naaiv mbuo ndo wuov mv gunv daauh dangh mbuo mv bieqc hnyouv, liuz mbuo maaih waac naaic, Tin-Hungh bun mbuo bieqc hnyouv daaih, mbuo zuqc ei jienv zoux. Hnangv Maa^li^yaa nor, ninh mv doix-dekc, ninh yaac mv goiv, orqc, ninh yaac mv goiv. Mbuo naaic, ndo wuov maaih ziex nzunc naaic mbuo goiv, orqc. Liuz naaic mbuo dorh mv yiemc Ging-Sou daaih longx-longx zaah mangc gaax, longx-longx bieqc hnyouv mangc gaax. Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau, zeix maanc muotc hlo jiex nyei Hungh, ninh daaih lorz Maa^li^yaa, yietc dauh mienh lunx mienh yiem laangh dorn. Mbuo zieqv duqv gorngv Maa^li^yaa yiem mv norm ziangh hoc naaiv, ninh mbuo yiem ndo wuov laangh dorn, ninh yaac mv duqv doqc jiex sou, ninh zungv mv haih doqc sou, mv haih fiev sou, ninh mv zeiz gorngv maaih mengh nyei, maaih cong-mengh nyei yietc dauh mienh. Tin-Hungh longc pou-tong nyei mienh zoux yietc norm gong hlo haic, benx Yesu nyei maa. Naaiv se gengh mbuoqc horngh haic. Aeqv, liuz bun mbuo zieqv duqv gorngv, mbuo nyei Tin-Hungh nda'haaix maaih mengh, nda'haaix maaih qaqv. Ninh mv norm ziangh hoc zuov jienv yietc dauh mienh lunx mienh sieqv dorn dau ninh nyei waac. Mv gunv ninh hnangv nor mbenc ziangx za'eix bun Maa^li^yaa, mv baac se gorngv Maa^li^yaa ninh mv dau, ninh mv zipv nor, hnangv haaix nor benx cuotv? Mbuo dauh daaih naaiv hnamv taux naaiv fai corngh taux naaiv gaax, bun mbuo zieqv duqv mangc gaax. Mv gunv Tin-Hungh ndongc naaiv mv baac ninh zungv oix zuqc zuov Maa^li^yaa dau laengz zipv norm gong. Naaic bun mbuo zieqv duqv gorngv, mbuo nyei buonc, mbuo za'gengh longc jienv haic. Mbuo baamh mienh nyei buonc, mbuo laaic duqv gorngv mbuo mv maaih jaax-zinh. Tin-Hungh heuc mbuo zoux naaiv, mbuo zuqc dau hnangv Maa^li^yaa nor ziepc zuoqv nyei dau, longc sienx fim dau. Mv gunv mbuo mv bieqc hnyouv nzengc, mbuo dau hnangv Maa^li^yaa nor, Yie zoux meih nyei bou, yie laengz zoux ei meih gorngv wuov, m'daaih hnangv meih gorngv nor. Gauh camv naaic mbuo baamh mienh naaic mbuo daux gaux, mbuo fungx bun Tin-Hungh, Tin-Hungh heuc mbuo zoux haaix nyungc gong, mbuo zipv nyei. Mv baac gauh camv naaic mbuo daaih goiv deix. Mbuo gorngv, O Tin-Hungh aac, yie laengz zoux nyei, mv baac zuov dangh naaiv, zuov dangh wuov, zuov dangh yie zornc duqv zoux ziangx nyei saeng-eix, zuov dangh yie zoux liuz gong, yie wuov dingh gong mingh, yie daaih mingh fu-sux meih, yie se daaih mingh zunh kuv fienx, se daaih mingh ganh norm deic-bung. Mbuo maaih hnangv janx gorngv mbatc wuov joux waac wuov, mbuo laengz nyei mv baac wuov oc. Mbuo mienh gorngv taux, O Ziouv aac, yie laengz zoux nyei mv baac oix zuqc hnangv naaiv, oix zuqc hnangv wuov. Bun mbuo hnangv gorngv maaih mbuo nyei condition, maaih mbuo wuov mv baac nyei waac. Mbuo zipv Ziouv Tin-Hungh nyei mv baac mbuo oix Ziouv zuov fai mbuo oix Ziouv tiuv naaiv oix tiuv wuov liuz mbuo se daaih laengz. Mbuo zuqc zuotc naaiv Maa^li^yaa nyei nyungc. Ninh kungx zipv hnangv. Ninh kungx gorngv, Hnangv meih gorngv mbuox nor, ei jienv meih gorngv wuov, yie laengz zoux. Naaiv longx haic bun mbuo, bun mbuo jangx taux haaix zanc mbuo zipv Tin-Hungh nyei gong, mv duqv aengx maaih mv baac, bun mbuo gengh buangv hnyouv, buangv eix nyei zipv, bun mbuo gengh zipv daaih gengh mangc jienv zoux, bun mbuo zuotc yiem naaiv oc. Weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yietv zipv daaih nyei ziangh hoc gengh maaih ziex nyungc, maaih ziex nyungc mbuo zuqc buangh. Mbuo zuqc buangh taux ziex nyungc aqc nyei yiem ndaangc. Ih hnoi yie oix dorh mbuo mingh mangc taux Maa^li^yaa caux Yosepv, ninh mbuo i hmuangv duqv zipv norm domh gong hlo haic yiem Tin-Hungh daaih taux liuz benx Yesu nyei maa liuz, mangc gaax ninh mbuo nyei maengc hnangv haaix nor tiuv, mangc gaax ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc ndongc haaix aqc yiem naaiv baamh gen. Mbuo yaac oix zuqc zieqv duqv gorngv, mbuo ziex nzunc mbuo zipv Tin-Hungh nyei gong daaih naaiv, mbuo zipv liuz wuov ndaangc maengx naaic mbuo aengx buangh ziex nyungc aqc haic. Mv baac mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc aqc, mbuo yaac maaih buangh zuqc ziex nyungc longx haic. Liuz nor bun mbuo mangc deix nyungc zeiv liuz, yiem naaiv Maa^li^yaa nyei maengc yiem naaiv Ging-Sou naaiv oc, bun mbuo hnangv haaix nor buatc. Da'yietv mbuo buatc taux Maa^li^yaa dongh ninh yungz Yesu daaih liuz, fin-mienh paaiv ninh mbuo, heuc ninh mbuo gunv oix zuqc biaux, oix zuqc biaux mingh I^yipv Deic-Bung. Wuov zanc ninh mbuo yiem Naa^saa^letv liuz, ninh mbuo mingh Mbetc^le^hem. Mbetc^le^hem wuov yungz Yesu. Yungz daaih liuz, ninh mbuo zien naaic horpc zuqc nzuonx ninh mbuo nyei laangz, mingh yiem wuov dorh Yesu hlo yiem ninh mbuo laangz. Mv baac ninh mbuo mv duqv nzuonx. Ninh mbuo zuqc biaux mingh yiem I^yipv Deic-Bung. Bun mbuo zieqv duqv gorngv, ziex nzunc mbuo zipv Tin-Hungh nyei gong naaiv, mbuo zipv daaih nor, mbuo nyei maengc naaiv tiuv nzengc. Dongh wuov mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz haiz kuh yiem kuh nyanc nyei wuov, m'nziex mv duqv hnangv nor aqv. Hnangv Maa^li^yaa mbuo nor, ninh duqv yungz Yesu daaih, liemh zeih ninh mv haih nzuonx Naa^saa^letv, ninh mbuo nyei loz-laangz wuov yiem aqv. Ninh mbuo zuqc dorh jienv Yesu biaux mingh I^yipv Deic-Bung weic biaux bingx, mv bun ndau wuov hungh jaa, Lomaa hungh jaa daaih daix, daaih daix ninh mbuo. Nor bun mbuo yaac zieqv duqv gorngv, haaix zanc mbuo zipv taux Tin-Hungh nyei domh gong naaiv, mbuo qiemx zuqc yaac mbuo zuqc buatc taux naaic, mbuo mv haih ndorm-ndorm muonz-muonz yiem mbuo nyei biauv, dongh mbuo guenx, dongh mbuo haiz kuh yiem kuh nyanc, mv maaih haaix nyungc nyauv mbuo. Maaih deix Tin-Hungh heuc mbuo zipv ninh nyei gong daaih hnangv haaix nor, mbuo zuqc mingh Janx-Kaeqv deic-bung zoux gong fai? Ih zanc nor hnamv daaih mbuo mienh mv maaih haaix dauh mingh Janx-Kaeqv deic-bung zoux gong oc, weic zuqc ziex nyungc baengc cuotv yiem Janx-Kaeqv deic-bung. Mv zeiz daan mbuo naaic hnangv, Janx-Kaeqv deic-bung nyei hungh jaa ninh mbuo yaac mv dengv taux mbuo Giduc mienh. Ninh mbuo yaac gengh haih maaih ziex dauh yiem wuov naaic laaix sienx Tin-Hungh zuqc daic, zuqc wuonx loh, zuqc buangh kouv. Nor mbuo naaiv hnangv gorngv ih zanc mbuo, Tin-Hungh heuc mbuo mingh zunh kuv fienx yiem Janx-Kaeqv deic-bung, mbuo zipv daaih naaic, mbuo oix zuqc mingh taux wuov naaic, mbuo zuqc buangh zuqc ziex nyungc kouv, mbuo zuqc gamh nziex fih hnangv nyei oc. Hnangv Maa^li^yaa mbuo, mbuo zuqc mingh biaux bingx yiem I^yipv Deic-Bung. Yaac bun mbuo zieqv duqv gorngv, haaix zanc mbuo zipv duqv Tin-Hungh nyei gong daaih naaiv naaic, mbuo mv haih ndorm-ndorm muonz-muonz duqv nauc nyitc zoux haaix nyungc dongh mbuo oix nyei wuov. Mbuo zuqc zoux ninh nyei gong. Zoux ninh nyei gong naaiv naaic mbuo mv maaih ziangh hoc, maaih deix mv maaih ziangh hoc mingh ndorm-ndorm muonz-muonz zoux hnangv mbuo oix nyei, hnangv mbuo guenx naaiv. Mbuo yiem naaiv mbuo duqv mingh nziaauc, duqv mingh yangh jauv, duqv mingh mbatc mbiauz, duqv mingh sau longc buonv orv liuz, ziex nyungc yiem naaiv Meiv-Guoqv deic-bung naaiv mbienc haic bun mbuo oc, bun mbuo kuh nziaauc kuh naaiv, mingh naaiv mingh wuov. Hnangv mbuo yietc dauh mbuo zipv taux Tin-Hungh nyei gong, oix zuqc fungx mingh ganh norm deic-bung, dongh wuov kouv haic nyei deic-bung, dongh mv zeiz fungx nqoi nyei deic-bung wuov nor, bun mbuo aqc, mbuo mv haih duqv zipv, mv duqv haih zoux nyungc-nyungc dongh mbuo duqv zoux wuov, duqv nauc nyitc wuov. Naaic bun mbuo yaac zieqv duqv gorngv mbuo zipv Tin-Hungh nyei gong naaiv gengh aqc nyei, mbuo qiemx zuqc dingc hnyouv zoux fai commitment oc. Naaiv aqc nyei bun mbuo. Mbuo buatc Maa^li^yaa caux Joseph naaic ninh mbuo zuqc buangh zuqc ziex nyungc aqc nyei yiem ninh mbuo maengc cuotv. Liuz, mv zeiz daan mbuo naaic hnangv oc, ninh mbuo yaac haih duqv buangh zuqc longx nyei fai haih buangh zuqc ziex nyungc dongh ninh mbuo, ndau wuov laaix zoux Tin-Hungh nyei gong se daaih duqv buatc. Yie ganh nyei maengc nor, yie yaac zieqv duqv gorngv, kov jiez gorn zoux Tin-Hungh nyei gong naaiv maaih ziex nyungc aqc nyei, mv baac weic laaix zoux Tin-Hungh nyei gong se daaih aengx duqv buangh zuqc ziex nyungc longx nyei cuotv daaih, mbuo yaac duqv ndau wuov juangc jienv zoux fai mbuo yaac duqv maaih buonc, maaih buonc caux jienv zoux, zoux cuotv daaih se gengh buatc longx haic, yaac maaih njien-youh orn-lorqc yiem naaiv nyei caux jienv. Yiem naaiv hnangv Maa^li^yaa caux Yosepv nyei maengc naaiv oc, buatc ninh mbuo mingh jiex liuz zipv, dongh Yesu duqv 12 hnyangx wuov, ninh mbuo da'nqaang nzuonx, da'nqaang nzuonx ninh mbuo nyei laangz liuz nor, nzuonx gau domh jauv ninh mbuo lorz mv buatc Yesu. Liuz, maaih ziangh hoc ninh mbuo loz-hnoi naaic ninh mbuo hnangv gorngv ziangh guanh nyei yietc laangz mienh nzuonx. Liuz maaih deix m'jangc dorn ganh yiem yietc guanh, sieqv dorn ganh yiem yietc guanh. Liuz maaih deix ndau wuov Maa^li^yaa laaic wuov Yesu caux ninh nyei nqox Yosepv Maaih deix Yosepv laaic duqv gorngv Yesu caux ninh nyei maa, Maa^li^yaa, liuz ninh mbuo daaih mv samx mv mangc mv dimv liuz nor, mingh gorx se daaih lorz mv buatc. Lorz mv buatc liuz, ninh mbuo se daaih da'nqaang huaang jienv nzuonx. Huaang jienv da'nqaang, da'nqaang mingh ninh mbuo lorz buatc Yesu yiem haaix? Ninh mbuo lorz buatc Yesu yiem jiu-baang gu'nyuoz, yiem jiu-baang gu'nyuoz njaaux leiz. 12 hnyangx hnangv ninh yiem wuov njaaux. Liuz Yesu nyei maa caux Yesu nyei die, Yosepv, baamh gen nyei die, norm ziangh hoc naaic gaax Yesu, Meih zoux haaix nyungc daaih yiem naaiv? Yesu hnangv haaix nor dau ninh mbuo? Yesu gorngv, Meih mv hiuv duqv yie zoux nyei Die nyei gong. Yiem I^saa^laa^en norm ziangh hoc, Yiutai Mienh naaic hnangv gorngv ndau wuov houh saeng benx domh mienh nor, ninh mbuo nzipc, ninh mbuo zipv ninh mbuo nyei die, ninh mbuo hmuangv doic nyei gong zoux. Ih zanc naaiv Yesu zieqv duqv ninh Die, zien Die yiem tin-dorngh, ninh zipv jienv tin-dorngh wuov dauh Diex nyei gong zoux. Yiem naaic jiu-baang gu'nyuoz njaaux leiz, njaaux Ging-Sou. Naaic bun mbuo zieqv duqv. Liuz Maa^li^yaa, Yosepv yaac zieqv duqv naaic se benx longx haic bun ninh mbuo duqv ziepc zuoqv nyei laengz ndaam norm gong, benx Yesu nyei maa, Yesu nyei baamh gen nyei die yiem naaiv. Liuz ih zanc buatc Yesu hlo daaih duqv 12 hnyangx, Yesu haih zoux Zaangc Diex Tin-Hungh nyei gong. Ninh mbuo duqv buatc taux naaic se longx haic bun ninh mbuo. Liuz mbuo aengx mangc gaax, mbuo se gengh maaih ziepc zuoqv sienx fim naaiv haih dorh mbuo mingh taux haaix? Se gorngv mbuo zipv duqv naaiv, maaih ziex nyungc mbuo hnangv jang yie gorngv nor, mbuo haih buangh zuqc wuov, hnangv janx waac gorngv surprise, longx haic nyei jauv cuotv daaih, mbuo zungv mv hiuv duqv haih cuotv wuov oc. Mbuo mangc yiem naaiv Ging-Sou nor, mbuo aengx buatc taux dongh Yesu duqv 30 hnyangx nyei ziangh hoc, ninh kotv jiez gorn zoux gong yiem naaiv baamh gen. Ninh mbuo mingh zoux cing-jaa yiem Kaa^naa Deic-Bung, Kaa^naa norm laangz yiem Gaa^li^li Saengv wuov oc. Mingh taux wuov yiem wuov cing-jaa yinh, ninh mbuo hopv nzengc wuov a'ngunc, a'ngunc wuom, a'ngunc diuv, liuz mv maaih. Liuz Yesu nyei maa zieqv duqv naaic, Yesu buatc taux Yesu nyei maa, Maa^li^yaa, hnangv haaix nor, ninh heuc ninh nyei dorn mingh yienc wuom, benx a'ngunc diuv daaih bun naaic cing-jaa mienh hopv. Mbuo hnamv mangc gaax, Maa^li^yaa naaic ninh ziouc hiuv hnangv nor, ninh ziouc hiuv hnangv nor mbuox ninh dorn Yesu hnangv nor zoux. Naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv, Maa^li^yaa ninh hiuv duqv gorngv ninh zipv norm gong naaiv mv zeiz kungx yungz Yesu cuotv daaih hnangv. Yesu nyei mouz deic yiem naaiv baamh gen naaiv aengx gauh hlo naaic. Maa^li^yaa zieqv duqv gorngv 30 hnyangx, Yesu duqv 30 hnyangx aqv. Taux ziangh hoc ninh mingh zoux Tin-Hungh nyei gong aqv. Yiem naaiv ninh zuqc jiez gorn, bangc norm ziangh hoc, bangc norm opportunity oc, bun mbuo zieqv duqv Yesu ninh jiez gorn zoux Zaangc Diex nyei gong yiem naaiv baamh gen, yiem naaiv jiez gorn mingh. Mbuo yaac fih hnangv nyei maaih ziex nzunc mbuo zipv duqv Tin-Hungh nyei gong yiem naaiv liuz, bun mbuo haih maaih qangx haih buangh zuqc naaiv oc. Liuz mbuo yaac maaih ziex nzunc mbuo duqv longx, haih buangh zuqc longx weic laaix zoux Tin-Hungh nyei gong, maaih opportunity hnangv nor. Liuz longx haic bun mbuo, mv gunv gorngv mbuo zipv Tin-Hungh nyei gong daaih mbuo haih buangh zuqc aqc, mv baac mbuo yaac zuqc zieqv duqv gorngv mbuo zipv Tin-Hungh nyei gong daaih mbuo yaac haih buangh zuqc opportunity, haih buangh zuqc longx nyei ziex nyungc cuotv daaih. Mbuo yaac aengx mangc jienv Maa^li^yaa nyei maengc mingh oc. Hnangv haaix nor, ninh zipv norm gong zoux Yesu nyei maa, ninh yaac ndo wuov haih maaih ninh nyei ndo wuov aqc nyei qangx, dongh ninh mbuo ding jienv Yesu yiem ziepc nzaangc jaax ziangh hoc, ninh mbuo, Maa^li^yaa mingh taux haaix? Maa^li^yaa mingh taux ga'ndiev, oix zuqc gueic jienv ga'ndiev nyiemv oc, oix zuqc gueic jienv ga'ndiev baaix. Liuz bun mbuo zieqv duqv gorngv ndongc haaix aqc bun ninh. Janx waac gorngv, mv norm ziangh hoc naaiv mbuo dorh daaih hnamv mangc gaax, ninh nyei hnyouv yuqc nzengc, ninh nyei hnyouv mbaaix nzengc oc, broken heart. Mbuo yaac zuqc zieqv duqv naaic, mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong naaiv, maaih ziex nzunc mbuo gengh laaix Tin-Hungh nyei gong naaiv za'gengh bun mbuo hnyouv mun fai aqc gorx bun mbuo, mbuo baamh mienh. Weic zuqc maaih ziex dauh naaic ninh mv bieqc hnyouv. Naaiv baamh gen mv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei za'eix, mv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei gong. Dongh mv norm gong Yesu yaac oix zuqc zoux, Maa^li^yaa oix zuqc zoux naaiv, wuov norm ziangh hoc baamh mienh mv haih mbienc hnyouv taux. Yie hnamv daaih Maa^li^yaa nyei maengc ninh hiuv duqv gorngv ninh ndaam norm gong naaiv hlo haic liuz, ninh hiuv duqv gorngv Yesu naaiv ninh yungz daaih yiem naaiv baamh gen zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mv baac ninh, yie hnamv daaih ninh mv haih bieqc hnyouv nzengc gorngv Yesu aengx zuqc ding ziepc nzaangc jaax daic. Ninh yaac mv bieqc hnyouv nzengc gorngv Yesu buo hnoi aengx paan nangh daaih. Liuz nor ninh nyei baamh gen nyei cong-mengh wuov norm ziangh hoc ninh hnamv nor, ninh hnamv mv zaic taux naaic. Liuz ninh mv haih gorngv bungx laangc nzengc, mv gunv gorngv Yesu daic mv baac ninh bungx hnyouv nyei, Yesu aengx paan nangh oc. Mbuo zorqv mbuo daaih yiem ninh nyei nza'hmien oc. Liuz nor mbuo zieqv duqv gorngv Maa^li^yaa ndongc haaix nyei kouv, ndongc haaix nyei aqc, oix zuqc ndongc haaix nyei nzauh weic laaix ninh nyei Dorn ding jienv yiem ziepc nzaangc jaax oix zuqc daic weic mbuo baamh mienh nyei zuiz. Gorngv taux naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo laengz muangx waac zoux Tin-Hungh nyei gong maaih ziex nzunc mbuo nyei mba'nziu oix zuqc mbaaix, oix zuqc mun hnangv Maa^li^yaa nor. Mv baac bun mbuo hnangv nor zieqv duqv hnangv nor nor nyei mbuo naaic gaax mbuo ganh, hnangv nor nyei mbuo laengz zoux Tin-Hungh nyei gong zoux hnyouv. Se gorngv mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo haih hnangv Maa^li^yaa nor bun mbuo mba'nziu mun, mba'nziu waaic, mba'nziu mbaaix nzengc, nzauh gorx nyei mbuo laengz zoux naaic zoux hnyouv. Oix bun mbuo jangx taux yaac oix bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen, mv zeiz dunh yunh nyei baamh gen oc. Naaiv mbuo yiem dangh baav hnangv. Setv mueiz Tin-Hungh daaih mietc nzengc naaiv baamh gen. Dongh mbuo yiem jienv baamh gen nyei ziangh hoc naaiv, mv gunv gorngv mbuo laengz Tin-Hungh nyei waac fai mv laengz, liuz zoux ninh nyei gong fai mv zoux, mbuo oix zuqc buangh, oix zuqc buangh zuqc ziex nyungc aqc nyei, oix zuqc buangh zuqc ziex nyungc kouv, mbuo haih maaih youh nzauh. Liuz nor, gauh longx jiex naaic mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong liuz, mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc aqc mv baac setv mueiz Tin-Hungh haih longc mv deix aqc nyei qangx, haih longc mv deix qaqv, haih ndo wuov bun mbuo duqv njang-laangc oc. Mbuo mingh tin-dorngh mbuo duqv laaix zoux ninh nyei gong liuz mbuo haih duqv longx haic bun mbuo. Liuz bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo haih maaih ziex nyungc aqc bun mbuo mv baac mbuo ndo wuov a'hneiv nyei zoux, Tin-Hungh ninh haih dorh aqc nyei qangx daaih zorc mbuo, haih orn mbuo nyei hnyouv. Liuz mv gunv mbuo ih zanc yiem jienv baamh gen mbuo mv duqv ndo wuov njien-youh laaix ninh nyei gong, mienh zuqc hoic fai maaih ziex nyungc, mv baac mbuo taux tin-dorngh wuov setv mueiz mbuo duqv nyei. Wuov norm ziangh hoc Maa^li^yaa ninh nyei hnyouv mun waaic nzengc, mv baac ninh zieqv mv duqv, ninh mv gaengh hiuv taux gorngv Yesu daic, daic mingh mv baac buo hnoi hnangv Yesu paan nangh. Liuz hnangv nor naaiv se gorngv taux gorngv mun nyei mv baac zic duqv haic wuov oc. Zic duqv haic zoux nyei gong, zic duqv haic mun nyei. Hnangv jang yie gorngv nor, se gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv, mv gunv gorngv mbuo laengz zoux Tin-Hungh nyei gong, mv laengz zoux, mv baac mbuo daaih setv mueiz naaic mbuo daaih buangh zuqc mun nyei nor, mbuo ginv muangx ninh nyei waac zoux ninh nyei gong naaic gauh zic duqv, gauh longx bun mbuo. Liuz nor, orn mbuo nyei hnyouv bun mbuo jangx taux haaix zanc maaih ziex dauh, yie hiuv duqv gorngv mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong naaiv, maaih ziex dauh maaih ziangh hoc ndoqc, maaih ziex dauh maaih ziangh hoc hnyouv mun, zuqc mienh daanh, zuqc mienh mv bieqc hnyouv, zuqc mienh nzorng, zuqc mienh hemx, zuqc mienh dorh mbuo mingh ding. Mv zeiz hnangv Yesu nor ding mbuo buonv-sin, mv baac ding mbuo nyei hnyouv, ding mbuo lingh wuonh, bun mbuo mun. Liuz nor, bun mbuo mv duqv namx hnyouv, weic zuqc setv mueiz Tin-Hungh haih daaih siou nzengc, haih daaih tengx mbuo, zorc mbuo, dorh mbuo nzuonx Tin-Hungh tin-dorngh mingh yiem kuh yiem haic nyei dorngx. Hnangv haaix nor mbuo buatc Maa^li^yaa ninh ndo wuov yiem naaiv gong-zoh naaiv, dongh ninh mbuo da'nqaang oc, da'nqaang taux ninh mbuo biauv liuz, naaiv dongh kov jiez gorn dauh norm ndo wuov jiu-baang kov cuotv weic yiem naaiv oc. Liuz Maa^li^yaa ninh duqv caux jienv gong-zoh mbuo yietc zungv yiem naaiv Gong-Zoh Sou da'1 zaang 14 yiemc, ninh hnangv nor gorngv. Ninh gorngv, aengx maaih deix m'sieqv dorn caux Yesu nyei maa, Maa^li^yaa, caux Yesu nyei youz mbuo. Ninh mbuo lomh nzoih yiem wuov dongh hnyouv guv jienv daux gaux. Naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv Maa^li^yaa caux Yesu nyei youz yietc zungv caux ziex dauh gong-zoh yiem wuov jiez gorn dongh dauh norm jiu-baang kov cuotv seix wuov. Naaiv ninh duqv buatc Yesu nyei maengc, ninh zoux Yesu nyei maa, yungz Yesu cuotv daaih. Yesu duqv daic liuz, duqv panh nangh liuz, ninh mbuo duqv zipv Yesu nyei lingc, Ninh duqv zipv Yesu mbenc daaih ninh nyei gong zunh kuv fienx yiem naaiv wuov, ninh mbuo duqv jiez gorn. Jiez gorn nyei ziangh hoc, Maa^li^yaa caux Yesu nyei youz ziex dauh yiem wuov caux jienv ninh jiez gorn. Naaiv se benx longx haic, bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv Yesu naaic mv zeiz daic mingh, mv maaih haaix nyungc aqv oc. Yesu daic liuz, ninh mbuo duqv Singx Lingh caux ninh mbuo yiem jienv, ninh mbuo duqv jiez gorn jiu-baang yiem naaiv liuz, ninh mbuo haih mingh zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ninh mbuo, ninh yungz Yesu daaih, ninh zoux nyei gong, ninh zoux liuz maa, ih zanc Yesu nzuonx mingh liuz, ninh haih nzipc jienv ndo wuov ninh nyei youz caux jienv ziex dauh sai-gorx gong-zoh mbuo yietc zungv haih juangc jienv zoux jienv Yesu nyei gong mingh, bun taux mbuo ih zanc. Liuz nor bun mbuo yaac zieqv duqv, mbuo yaac ei jienv horpc zuqc hnangv nor zoux jienv mingh. Yaac bun mbuo zieqv duqv gorngv, hnangv gorngv ih jaax mbuo ndo wuov maa naaiv, maaih ziex dauh maa naaiv ndo wuov yiem naaiv baamh gen dorh mbuo nyei fu'jueiv, yaac maaih ziex nyungc haic bun mbuo. Mv gunv ndongc haaix aqv, ndo wuov maa yaac mv bungx guangc mbuo. Hnangv jangx ndo wuov mbuo baaux nzung gorngv taux nor, maa nyei en zingh gengh ndongc haaix hlo. Liuz bun mbuo duqv la'kuqv taux naaic. Liuz setv mueiz mv gunv gorngv mbuo zoux ndo wuov ndongc haaix kouv fai ndongc haaix aqc, mv baac Tin-Hungh ninh mv la'kuqv mbuo. Hnangv Maa^li^yaa naaiv, Tin-Hungh mv la'kuqv ninh. Setv mueiz mbuo buatc Maa^li^yaa nyei maengc hnangv haaix nor. Ninh, naaiv gorngv taux Maa^li^yaa nyei nzung oc, ninh duqv a'hneiv, ninh duqv a'hneiv liuz, yiem naaiv setv mueiz Lugaa naaiv, Maa^li^yaa ninh duqv hnangv nor gorngv oc. Ninh gorngv, Maa^li^yaa gorngv, Yie nyei hnyouv ceng Ziouv weic hoc yie nyei Njoux Ziouv, Tin-Hungh, bun yie nyei lingh wuonh njien-youh. Bun mbuo nyei lingh wuonh duqv njien-youh. Ninh, Maa^li^yaa, a'hneiv haic weic zuqc ninh ei Tin-Hungh nyei waac, ninh duqv njien-youh. Liuz, yie, naaiv Maa^li^yaa gorngv oc, yie zoux ninh nyei bou, maiv maaih haaix nyungc mengh hoc, mv baac ninh corc jangx taux yie. Yiem naaiv mingh nqa'haav hingv doix-doix mienh zungv oix gorngv yie duqv fuqv, weic zuqc maaih domh qaqv nyei Tin-Hungh ceix mbuoqc horngh haic nyei sic bun yie. Ninh nyei mbuox se cing-nzengc haic. Ninh korv-lienh taaih ninh nyei mienh yietc doic jiex yietc doic. Naaiv wuov bun mbuo haih duqv zipv taux mv deix waac. Ninh korv-lienh haic mbuo, ninh nyei domh qaqv, ninh korv-lienh mbuo liuz, mv zeiz daan mbuo hnangv, aengx ziex doic nyei yiem mbuo naaiv mingh. Bun mbuo jangx taux, bun mbuo jangx taux oc, maa nyei hnoi, bun mbuo mv dungx la'kuqv taux maa nyei en zingh, yaac bun mbuo zieqv duqv gorngv Maa^li^yaa nyei nyungc zeiv longx haic. Ninh duqv zipv lengc jeiv nyei zoux Yesu nyei maa. Liuz Tin-Hungh paaiv gong hniev haic bun ninh, mv baac ninh ei jienv Tin-Hungh nyei waac, ninh mv maaih ndo wuov tuix zeih. Liuz mbuo fih hnangv nyei, mbuo dauh dauh naaiv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, Tin-Hungh nyei ndo wuov dorn, Tin-Hungh nyei sieqv. Tin-Hungh yaac paaiv gong bun mbuo fih hnangv nyei. Mbuo yietc dauh caux yietc dauh gong naaiv mv fih hnangv, mv baac mbuo bieqc hnyouv taux naaiv, mbuo zuqc zipv, zipv daaih gengh ziepc zuoqv nyei zuotc Maa^li^yaa nyei maengc, ziepc zuoqv nyei zoux, longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix fu-sux ninh. Mv gunv gorngv mbuo gamh nziex, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc aqc, mv gunv gorngv mbuo maaih waac-naaic, mbuo fungx bun Tin-Hungh, Tin-Hungh ninh mv guangc mbuo. Tin-Hungh ninh bun ninh nyei baengh orn mbuo, liuz ninh haih tengx mbuo. Haaix nyungc mbuo zoux mv cuotv, mbuo mv maaih qaqv, Tin-Hungh haih tengx mbuo zoux cuotv nzengc. Hnangv nor nor, ndo wuov ih hnoi Ging-Sou nzengc mbuo naaiv, liuz bun mbuo jangx taux, jangx taux yietc zungv, liuz jangx taux bun mbuo mv duqv la'kuqv taux. Liuz mbuo yietc zungv juangc jienv daux gaux oc. Juangc jienv daux gaux, jangx taux laengz zingh taux mbuo nyei maa, yaac daux gaux taux naaiv ndo wuov wuonh baengc, liuz daux gaux taux dongh ziex dauh yiem biauv mienh gox mienh, ninh mbuo mv duqv, mv haih buangh yiem naaiv online wuov ziex dauh, bun mbuo jangx taux mv duqv la'kuqv. Mbuo korv-lorz ninh mbuo maaih hnyouv ninh qiemx zuqc dongh ninh mbuo mv haih mingh ndo wuov laanh maaih ga'naaiv deix wuov, mbuo yaac mingh loc leiz taux ninh mbuo oc. Hnangv nor nor mbuo yietc zungv ih zanc gipv zing daux gaux buonv leiz-baaix oc. O yie mbuo longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv. Yie mbuo zieqv duqv gorngv Ziouv zeix yie mbuo yiem naaiv baamh gen, yaac laengz zingh Ziouv bun maa yie mbuo. Yie mbuo dauh dauh maaih maa, Yiem naaiv baamh gen yie mbuo cingx daaih maaih maengc. Ziouv lengc jeiv nyei longc yie mbuo nyei maa, yungz yie mbuo, bun yie mbuo mv duqv la'kuqv taux maa nyei en-zingh, yaac bun yie mbuo mv duqv la'kuqv taux ziex dauh jiu-baang doic, ziex dauh dongh mienh gox mienh, ninh mbuo mv haih jiu tong fai ninh mbuo mv haih mingh haaix wuov deix wuov. Yie mbuo a'hneiv haic. Ziouv mv zeiz kungx zeix yie mbuo daaih duqv ziangh yiem naaiv baamh gen hnangv, mv baac Ziouv corc se aengx bun za'eix longx haic yie mbuo, bun yie mbuo ziex nzunc yie mbuo zieqv duqv Ziouv mbenc daaih nyei za'eix, bun yie mbuo mv duqv pienx, bun yie mbuo zipv Ziouv za'eix daaih zoux Ziouv nyei gong, bun yie mbuo ziepc zuoqv nyei hnangv Maa^li^yaa nyei maengc nor, hnangv Maa^li^yaa nyei nyungc zeiv nor, za'gengh ziepc zuoqv nyei muangx Ziouv Tin-Hungh. Mv gunv yie mbuo gamh nziex, mv gunv yie mbuo zoux jienv meih nyei gong haih buangh zuqc haaix nyungc ndongc haaix aqc, haih hoic yie mbuo nyei maengc fai liuz oix zuqc mingh ganh norm deic-bung duqv njien-youh hnangv yie mbuo oix nor, bun yie mbuo haih maaih qaqv zoux duqv taux nyungc-nyungc Ziouv paaiv daaih wuov. Liuz bun yie mbuo jiu-baang doic yietc zungv laanh orn laanh, laanh dengv laanh, liuz haih tengx nyungc-nyungc dongh yie mbuo zoux nyei, yie mbuo nyei zingh nyeic meih bun daaih yaac mv fih hnangv. Maaih ziex nyungc gong camv oix zuqc zoux yiem naaiv baamh gen, bun yie mbuo mangc jienv yie mbuo nza'hmien buonc zoux, yaac bun yie mbuo aengx haih gapv doic dieh norm leiz-baaix yiem naaiv online. Yie mbuo lengc jeiv haic. Yie mbuo a'hneiv meih, ceng meih, taaih meih. Yie mbuo hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv ceix fuqv bun mbuo dauh dauh baengh orn. Ih hnoi nyei leiz-baaix nzengc mbuo naaiv oc.